Sarfaqittumut tikilluaritsi. Massakkut aquttarfimmiippugut, tassa nalinginnaasumik ingerlaartilluta inuit marluk maaniittuaannartarput. Aquttoq sumiissusersiortartoq, taassuma isumagisarpaa umiarsuup ajunngitsumik ingerlanneqarnissaa, taavalu saniatigut skibsassistentimik nasittoqartarpoq. Taamaalilluni umiarsuarmi ingerlaarnermi siumut isigisoqartuaannartarluni. Aquttoq pappialalerippat nasittua siumut isigissaaq, sikoqarnersoq pujorpat apuaqannginniassagamik iluliaqarnersoq arlaannik akornutaasinnaasumik apuaqannginniassagamik. Taakku sulisartut nalinginnaasumik nalunaaqutaq akunneri arfinillit maaniittarput, arfinerninngaanniit aallartikkaangamik ulloqeqqanut paarlaattarput. Taava aquttup alla takkuttarpoq, skibsassistentilu alla takkulluni. Taassuma saniatigut qaavaniittoqartuaannartarpugut aamma. Tassa unnuakkut taasarparput ikuallattoqariataarnissaanut pigaartoq. Ullukkut taamaalimmi taaginnartarparput qaavani nalinginnaasumik aserfallattaaliinerit suliarisarpai. Saniatigut umiarsuarmi sulisut allamik isumagisaqartarput, arnaqqut allanik isumagisaqartarput, umiarsuup qaammiui paarlakaapput. Qeqertap akornusiugaangatta sapinngisamik navigatørit marluk maaniittarput ikioqatigiillutik, isumannaannerpaamik angalanissarput anguniarlugu. Arlaat anartarfiliassappat inoqartuaannarpoq qeqertap akornusiortilluta. Taamaalilluta isumannaannerpaamik ingerlaniarsarisarpugut. Isumannaatsorujussuarmik ingerlasarpugut. Tassa nalinginnaasumik uagut inuttagut umiartornikuupput ukiorpassuarni. Nutaanik takkuttoqartarpoq, nutaanik takkuttoqaraangat ilagisarpagut ilikkarluarnissaata tungaanut kisimiitinniarpugut, aatsaat upperilerutsigu nammineersinnaalersoq aatsaat nammineersinnaalertarpoq. Massakkut umiarsuarmi inuit 20-vugut tassa, taakkunani inuttat tamarmik immikkut suliassaqarput ajornartorsiulernermi. Umiarsuarmi inuttat takkukkaangat suna suliarissanera ajornartorsiulernermi, ikuallattoqarnermi imaluunniit qimarngussinermi ilitsersuuttarpara. Uanilu suna suliassarinera kodinngorlugu allattarparput, soorlu Sikat 4-mi allaqqavoq-aana stewardesseq. Taassuma suliassai immikkooqqissaarput, nalunngilaa sulerissalluni. Aamma Sikat 3, aamma Sikat 1, tamarmik skibsassistent 1, 2, 3, 4-llu. Nalunngilaat sulerissallutik, ilai qatserisartuupput, ilai qatserisartunut ikiuuttussaapput, ilai qatserisartunut ittuupput. Taavalu umiarsuup aquttarfiani nalinginnaasumik tassa umiarsuup naalagaa akisussaasuulluni suna tamaasa paasissutissarsiorartarpai. Taavalu aamma aquttoq raatiulerisuusarpoq ajornartorsiortoqarpat nunamut atassuteqariataassappat imaluunniit raatioqarfimmut ajornartorsiornermik kalerriissappat immikkut raatiulerisoqarpoq. Tamarmik immikkut suliassaqartarput. Aasakkut ilaasoqarluarnerup nalaani inuttat 21-usarpugut, massakkut poorskeriarmat appalaarluni inuttat 20-innaavugut. Taakkunani inuttat amerlanerit piumasaqaatigineqarpoq suna pappialarissagaat, ilinniarsimassagaat tamarmik immikkut ikitiinnarsinnaanngilagut alliartaqanngippata. Taakku malillugit alliartat sungiusarsimasaat atuarsimasaallu malillugit ikitittarpagut. Imaassinnaavoq arnaqqut taakkua søsikkerhedskursuseqarsimassapput. Umiarsuarmi saqisut. Taanna minnerpaavoq piumasaqaatini. Taava uku uagut aquttut naalakkallu annertuumik maskiinalerisut annertuumik alliartaqarnissatsinnik piumasaqarfigineqarpugut. Ja, tassa Kuartimut ateqarpunga. Motormandiullunga maani. Taava massakkut Saffiorfimmiippugut suliffigisartakkatsinni. Assigiinngitsorpassuarnik soorunami suliaqartarpugut motorimut tunngasut, innaallagissamut tunngasut, svejserillutalu. Tassa tamaani sulerusaartuartarpugut amerlanertigut. Taava qamunga ingerlaqqissinnaavugut, taqqamaniippoq imiliutit. Imaattunut tallimanik imermut vandtætte døren taasarpaat peqarpoq. Aquttarfimminngaanniit aqussinnaavai aamma. Ajutoortoqalissappat matusussanngorlugit. 20 sekundit missaani ingerlasussaavoq. Imaaniartoqassappat. Taava massakkut tamaani imiliorfipput aajuna. Taatsumik imilioratta nunaminngaanniit imermik pini ajorpugut. Annertungaatsiarpoq atortui. Taavalu tamaaniipput sprinkleranlæggi. Anartarfinnut tigooqqaavik, anartarfinnut milluaavik. Imermut tankigut aamma siuaniillutik. Taava sakkukujunnik toqqorsutigisarparput inissaaleqinitsinnut ilaanni. Taava ingerlaqqeriarutta imaattumut pissaagut. Atortuisuupput aajuna. Ruujorinut, saimminernut, sakkut, assigiinngitsut tamarmik tamaani katersugaapput. Tamanna ingerlaffigisinnaavarput umiarsuaq naallugu. Qimaaffissaqarpoq arlalippassuarnik mattussaassagaluarutta. Sektion tamarmik qimaaffissiaqarput. Anisinnaalluta umiarsuup qaavanut. Imaluunniit allaminngaanniit tamaanaarluta ingerlasinnaavugut. Umiarsuup naqqani? Umiarsuup massakkut naqqaniippugut naterpiarpiaani. Taava taakkuunnaaqqeriarluta immaqa pitsaaneruvoq kontrolrummimut iserutta. Taakanngaanniit, taava taakani nassuiaanerussuunga motorimut isertinnata. Nipiliortorujussuugamik ugguunaassagutta. Radio Sarfaattut, 78. Nuumminngaanniit aallarpugut 21.00. Iitamaniitsoq aqagu 22-ni. 07.00. Ilaasut 56 21. Ja, allamik. Qujanaq. Taava aana maskincheferput allaffimminni sulivoq. Taassuma suliarineruaa sukujuit tamaasa piareersimasussat, reservedelit, taavalu suliassagut tamaasa isumagalugit. Førstemestereqarpugut aamma. Taanna taassuma uanga ilaginerusarpaanga. Godt. Tassa massakkut kontrolrummiippugut. Taavalu inoqartuaannanngilaq, immikkut alarmeqaratta raatiukkut tamatta. Ajortoqalissappat siggartartarpoq. Taavalu aamma ukua tamarmik uanngaanniit aqunneqarsinnaagamik. Aquttarfimmi ajutooraluarpat maanga nuussinnaagamik aamma. Taavalu innaallagissiuutit aallartinneqarsinnaallutik maanngaanniit tamarmik. Lydgeneratorit. Tassa allaffeerarsuuvoq. Tamakku reservedelinut tunngasut, maskiinanut tunngasut tamarmik tassaniipput. Taava lærlingitaarnikuuvugut aamma aana. Atini nammineq taassavaa. Nukaaraq. Tassa paarlatsigiussaassavara naammasseriaruma. Marlunngorpat paarlattalissavaanga. Taava generatorummi anillassinnaavugut. Lysmaskineqarpugut marlunnik. Akselgeneratoreqarlutalu. Massakkut akselgeneratorimi ingerlavugut. Umiarsualimmik pigaangatta soorlu Kangaamiuniinnitsinni aamma ukua ingerlapput. Siuatigut aquatigut sarpeqaratta. Taava innaallagissamik ingerlasuugamik. Taava taassuma ukua marluullutik ingerlattarpaat. Pumpit. Taava tassa maskinrummimi erniinnaq isissaagut, immaqa siutequtilaariarluta pitsaanerussaaq. Erniinnaq taava centrifuge, oliemik centrifuge sanissagatsigu. Suli misilinnikuunnginnamiuk lærlingitta Nukaaqqap. Tassa nammineq suliarilertartussaagamiuk tullianinngaanniit. Massakkut sanissavarput. Siutequtilaariarluta. Tassa taava milipiliungaatsiartumik massakkut isissaagut. Tassa taqqanna ingerlatitsisuuvoq umiarsuarmik. Tamaasa ingerlappai. Taava Nukaaqqap oliefilteri, oliecentrifuge sanittussaagamiuk taanna ammartissavarput. 74-imi naammassivunga, atuarluta tassami mekanikeritut. Tassa mekanikeritut inernikuuvunga Danmarkimi. Taava kingornatigut mekanikeritut suleriarlunga kilisaatini ilaasalernikuuvunga 80-ikkunni. Taavalu kilisaatini angalangaatsialaariarlunga nunami aamma sulisaleraluarpunga, sivisulaartumik meeqqiuleriarama. Taava kingornatigut tassa kilisaatineeqqeriarlunga maanga Sarfaqittumut nuunnikuuvunga. Taava maani angalalerlunga. Kilisaatini oqimaatsunik suliaqartartorujussuuvugut soorlu svejserinermi qaavani. Taava maani eqqissisimanerusumik oqimaappallaanngitsunik suliaqartuaannarpugut. Kisianni ilaanni aamma tujorminartaqaaq anorlilillaraangat. Tassa ullut tamaasa skemaqarpugut, imaattoq soorlu uanga skemaqarpunga ullut tamaasa misissugassakka. Una ilaasartaataagami sakkortulaartorujussuarmik imaattoqarami. Piumasaqaateqarami. Ullut tamaviisa misissugassat tulleriiaarlugit pisarpakka sapaatip akunnera tamaasa sapaat ilanngullugu tassa. Taavalu saniatigut aamma suliassakujuit maskiinami. Aamma soorlu inini anartarfiit milittoortut, uffarfiit milittoortut, asaffiit milittoortut. Tamakkua suliarisaqaagut. Soorlu igaffimmi aamma suliassarpaaluqartarpoq assigiinngitsunik. Susassaaleqinngeqaagut. Aap, tassa Nuumminngaanniit aallaratta ingerlavigissaaqaagut, Manissuuvoq, Maniitsumut tikippugut, Kangaamiutigoorpugut. Kangaamiunut tikikkaangatta Arsummullu taakku assigiipput periusigisartakkagut talissinnaannginnatta ikaartaateqarpugut Ralak. Puukaq aquuteraalialerlugu, avannaamiutorlugu nilertut. Taassuminnga ikaassuisarput inuttut marluk. Ilaasa qulikkaarlugit, Kangaamiuni nioriarlugit, oqquttarlugit, taakku annanniuteqartittuaannarpugut, imaat. Atisartakkamik, aatsumik, atortuaannarput. Isumannaallisaanissaa pillugu. Aamma taakku ikaassisartut sungiussisimalluarput, aquttoq skibsassitatilu ikaassisarput. Umiarsuarmilu taakani, tamaani uagut ikaartarfimmiittarpugut niusarfiani, inuit qalamminngaanniit ajunngitsumik ikaarnissaat anguniarlugu. Qujanartumik ajortortoqarneq ajortut taamaalillutik. Ilaanni pitsorluttut, rullestolertut, utoqqaat ajunngitsumik ikaartarput. Qujanartumik. Suli annertunerusumik ajoqusertoqarnikuunngilaq taamaalillutik. Tassa siullermik qalaqanngikkallaratta ikaartaatit pujortuleeqqat atunngikkallaratsigit pikku annanniutit, ilaasunut aamma atortarnikuugaluarpagut, tulluannginnamik ima ilaasunut atorlugit, ikaartaatigalugit. Ingammik kuffertini ikaassuitilluni, annanniutit iluaniitilluni nikorfaffissaqannginnami ilumut qitilunnartupilussuanngortarami taamaalilluni. Taamaalilluta siullermik pujortuleertarpugut, pujortuleerannguanik ikaassuisarpugut, taava massakkut qalak taanna ikaassuisarparput. Ajunngitsumillu ingerlavoq taanna. Aamma gummibådinik aamma ikaassuisarnikuuvugut. Tassa pinga pitsaanerpaavoq qalak massakkut atugarput. Kangaamiuni ilaasut nioriarlugit taarserlugillu. Uannamut ingerlariaratta kitaata sikui tipisimapput Uummannaarsussuup nalaani. Uuttortarneqanngitsoq tikillugu. Ja, aquttarfimminngaanniit ilaasut nalunaarut. Tassa sikoqarpallaarnera pissutigalugu. Upamarterisaqattaariaratta taava Sisimiut tikinnissarput immaqa en time missaani kinguarpoq. Taamaalilluni massakkut tikissagaatigisarpugut Sisimiut tikissaatigineqarpoq nuannaarut arfineq-pingasunut. Siunuunni. Nalinginnaasumik uuttortarneqanngitsukkut ingerlaarniarneq ajoratta, imaat isumannaatsumik ingerlaarusuttaratta. Taava timukarpugut, tiffarteriaratta uuttortarneqanngitsukkut killingatigoorluta sikoq qaangerpagut aqqusaallattaraluarlugit, en time missaani kinguaattoorluta Sisimiut tikippugut. Taava ajunngeqaaq, kinguaattoorujussuanngilagut. Tassa upernaajunerani aallarteqqaarnermi, Nuumminngaanniit kujammut qaqortuliariarluta, Qaqortumi kaajallakkutta Sisimiunut unittarpugut. Naggataami upernaamut planeq ingerlapparput. Massakkut Sisimiuninngaanniit aallarutta. Kujammukassaagut illoqarfik, nunaqarfiillu aqqusaartorlugit Qaqortuminngaanniillu kaajallakkutta Diskobugti ilanngullugu angalallissaagut. Tassa taanna aasaanerani angallavissarput tigussavarput suli ukiugaluaqaaq, neriuppugut sikut aqqutissaalersimassasut. Tassa silarsuarmi allaffiit mikinersaat ilagigunagaat allaffigaaraana. Tassani mikigaluaqaaq kisianni isikkivigissorsuuvunga. Isikkiviit allanngorartuartarpoq. Maani suliarisarpakka sillimaniarnermut tunngasut taavalu inuttat ikisut niusullu, pappialaat naammannersut misissorlugit inatsisitigut piumasaqaataasut angusimaneraat taava angusimaagaangatigit, systemeqarpugut ikkussuiffigisinnaasannik computerimi. Tassani assigiinngitsut pigaagut, qaangiuttoortarput pappialaat ilai, qaangiuttoraangamik aappalaartunngortarput taava paasisinnaasarpara aappalaartunngorpoq taava taanna isumagissavarput pappialani iluarsiniassagaa ajunngikkaangamik tamarmik qaqortuinnaasarput. Ikkussuuttarpugut suna tamaasa ilinniarsimasaat ikkussorlugit. Uku ulliunerusut nalorfillit naalakkat aquttut maskiinalerisullu taakku pappialakkaanerupput soorunami, aamma arnaqqooqarpoq taakku piumasaqaatit anguniartarpaat sikkerhedskorsertarput, eqqiluisaarnermut kursertarput taavalu arbejdsmiljø tassa sulinermi sillimaniarnissaq pillugu kursertarput. Tassa tamakku assigiinngitsut pikkorissarnermi anguniartarpaat sapinngisamik umiarsuaq inuttai pikkorissuutinniarlugit sungiusartarpugut sapaatip akunnerani tamaasa sillimaniarnissaq ajutuulernissaq pillugu sungiusartittarlugit. Maani suliama aamma ilagivaat umiarsuarmi ajutoortoqassagaluarpat napparsimasoqalerluni imaluunniit kilerujussuartoqarluni. Tamakku aamma suliassama ilagivaat, tassa umiarsuarmi sygdomsbehandlerivunga. Taannalu anguniarlugu aamma qallutaat umiartortui allat assigalugit kursusertarpugut taanna Fanømi pisarpoq. Umiarsuarmi navigatørit maani tamarmik tassani kursertarput taanna ukiut tallimakkaartarpoq. Sungiusarfigisarparput qanoq iliornissarput, Esbjergimi radiomedicalimik taasartagaanik nakorsanik sillimasoqartuaannarpoq. Qallunaat umiarsuai silarsuarmi sumiikkaluartulluunniit ikiortariaqarunik saaffigisinnaasaannik. Taakkua nakorsat nalunngeqqissaarpaat umiarsuarmi uani uagut suna atortuutigaarput, nakorsaatit suna pigaagut atortut napparsimasut ikiorniarutsigu suna piginerigut minnerpaamik pigisagut nalunngilaat sunaanersut. Napparsimaviannguarput aamma alakkalaassavarput. Suna tamarmi umiarsuarmi eqitaagami soorunami sapinngisamik ilaasut annerpaamik angalaaffissaqarniassammata uagut atorsinnaasagut eqitaap soorlu allaffeqanngoraa eqqarsaatigiinnarsinnaavoq angisoorsuarmik allaffeqarsinnaanngilanga inissaqannginnami.